tala fo tala nei fo ia uli mai lau le tio Polynesia. O le atonu lava le tio teo fai pule lua se fulu o le fas. Le au awa ese le fionga le tamai tai pale mia fia me nao mi mata afa mai le faafuei no le malo. Usi mai le faafonga isa vaenga o le faatalonoanga. A le tai fono le fas, la uli le mali e topla tai vau. Matusi tala i le fai ungo le vai aso. O mato, o le whainga malo fisfilia. A tatou tala noa sao la mato le iri macharti le whainga malo. Pe tai o whautua ina le tai fono le fas, tusi tala e o e fesili i le whengon pale mia. Po fea le malo si o ia te ia na te tau ave ai le malo. O larva te mo kalasi do tatou whai. Ask yourself. Ask them. Na me tau te le fesili a ia fia me. O fea le malo si le te tau ave le malo te mini. O la le malo si na ia te oi. Tell us. O la le malo si. Fea le tū la fono. E no fai atu e tau ma le whainga malo Samoa. Na tau ave mo mo e se minority. E lei se mea. Tau ma le atu nu o le lalo langi o ran le melea. Na o malo komenisi. O fea se malo Pasifika o tau ave le melea. E lei se mea. Ua tua ia fo ia le tai fono le fas le wha maoni o le tai inga o whaia nei e se vaenga to lai titi o le lato vaenga wha upwhai. Ana wha pe wha maoni le vaenga le tūla fono le vanu ese. If they are honest enough, malo lofa le tunu o ese. O inei le ele majority o le mafudi. Ua tangi ele whainga malo le fas le taimine ele ngata ina ava ese le pale mia whai pule lua se fulu wa ia le toi wha tua ina ele tai inga o le malo. Ai wha maunga le pulenga o le vaenga to tele le fas o la tau e to ono e au fiai ma le whionga le pale mia. Ua tutuli ese ma le vaenga wha upwhai le fas ma ua o atuli nā wha upunga i le wha masinonga. O mātou la, o mātou o le whainga malo mo i le fast. E mātou tele na whanofo pa mātou pa ito la tau valea le ingo le fast. Ala e o matau ave. E ala tau ave o tutuli atu mai. Le ave ne le whaapunga le whamasinonga. Ave le whaapunga le whamasinonga. Whaamar mole. E le o toi a waita tau. O man whai walo loto le matau. Wa tō a ano. Lale mena whai. Tuli a, tutuli minista. Tutuli minista langolango. Whaafewhea na whaire nei mea mata vale whapele atunu. Tala whaasolo pito le pale mene Samoa. Watoa iailo se pale mia wana whaia se whai unga mata vale onga whapele. Le side lale na leo tiro sao mai ale atunu i le tai no mato firfi. E mato le nofo na e le ai ma se fe au atu la epa. E whai meia ia mato po le ale mato me whai. Mātou te tū la ia o a i la tau nei tau a vel malo e leo sao. A leo sao no atu ia le. Ianga sui te teifon. Fesili, o la tala tatu lau lava. O la se sao na ngā tatu ofisa lo ia, tatu asosi lo ia. Why don't you ask them? La so tau langona. La sa tatu ba tu lau lava inisi fo o whamasino o tatu watanu. Ai pa, nana wha pena atu. Wa tatou wo pe la tala na vai. Wa tatou wo lava o le mea lava wa yai. We just accepted talo fai. O ina le matou te talitonu ai le o sao. Al melena le ai e matou te tu la ipea fai ai a fai wa vai lana i tua ngai tu mai o le matou te malo si matou e toe ngai le matou pitu. Se vaenga o le feilo inga fofola le fala matu stala, ma le vaenga wha upu whai o le wha atua i le tua Samoa utasi, ia so forai le taitasi. Ua atua i le so le vaia so talu on ava ese atu e dhena leo. Le silia le 5 teine matamatalawau. O i la tau ia na sawa ina e o la tau ainga. Ai o lo tau sia wha apito ai le loto le Campus of Hope i tōna i mato. O le malanga vena leo sa wha tutua tu le mata anga i le tala whatai o vavau. I le mata ngō fia o la tau lau whanua. Ma le mata whanga lau one. Ma le wha moe na ia maua i e whanau nei ua sa o loto mai sawanga. Se isi si o manga e ese mai le whalea onga i le Campus of Hope i tōna i mato. Ma wha malo si au iai tama i tau pou sa whai mao lātou mātua e vaia le saonga le mui le nāso. O ta alonga ma wha saminga, ai o le whewa isa o loto lava o lātou i le vāo tama i motu o ala malalo niu le matawhanga, o se tasi o vai fofoi o lātou langona. E iei teine talavau ua silia le tausanga o tausia i pēle lotoa. E iei fo i whanau la iti ufai tausanga lava o whanonofo ma tausia i e whaatalitali tau nuunga o lātou lumanai, ai o mata upu whaatu la fono.
ei fo'i whanau pepe o lo o tausi ma mātutua ne ai lava, a ta maita i talavou na awhia mai tangata o lātou lava ainga, po o tina talavou fo'i na maitanga i lalo i fol sulono tausanga. O le pa i atu o le leo ma le mili alofa, a ta maita i tau pausa, ua ofo atu o lātou taimi e fesosoani. Sao no le fionga le pristene sili niulina jang, ua o se tasi fo'i le nā vaila au, mō whanau nei o lo i tono le campus of hope i tona i mato. Ai o whaafitai ai fo'i le ngāruenga whai whaatasi ma le mta ngāruenga leo i le aso ma le aso. Ai maise o le lātou malanga whaatasi ai le mta whanga i vavau, mō le puipuinga o le saonga le mū. O se aso a onga o le amana tua pea i whanau nei, a wā toe lava o le aumalanga atua whaato au o lava lea i se tā whaunga i le mta whanga. Ma toe tariwa ne ai le campus of hope i tona i mato, i le aso lua o le vāso taluai, le aso mua a perila lua o lua lima. E le na o leo le ofisa o leo o lo koleni ma whaahu. E luas fulvalu leo FOU o le whalpuipui tāna malala wa avatu iai le whaamanui al komsina o mtanga ruenga au apa au longo i Tino Filipo. E ala le sauningo le ava whaafeiloa i ma le whautuanga i le whaatautai o le lātou ngā ruenga nga i lumanai peitai. Na ave fo il whaataua i le lotu e tālo sia i le saunga le mua o lātou tiute le whalpuipui tāna malala. Mai sa whaatino umanala asanga le loto al whala o ngā leo i tāwha ingata i le whai ungol vēson te nei, nei whaatasi e tui pēle atua mo i lātou. E nisi o TALA, tue lua tau sanga atoa le senaturi, talo na soi fua mai le fionga yang Kristina, fala to vale manule le ue vai moso, manono ma fasto tai. O le aso sao le vai aso nei, ananafi, le opa u ia le aso ono a pelila lua o lua lima, wa atoa ia le iwa se fulu valu tau sanga o le soi fua Kristina, wa veai le aso ono a pelila o tau sanga taitasi, maaso e whaatastasi umai lava ia ana grandchildren e tolu se fululua. Ma great-grandchildren e 5 se fululua. Ma o lātou mātua e to asfultasi. Ono tama mateine e 5. Ile maoto o le tinai i Brisbane i Australia. E na altasi lava lo nalo wa maliu. O nā tamaiti umai lo lofi i le tina matua e whaalongolongo i whangongo ai o TALA o le vavau ai le emisi eila na pese o le mau. E le whanata avili wa ote mai. O pese lotu e le ngalo se foi upu e pe un whaamtala e lo nalo le sunga ya kika. Ma pese whaasala mausau e pese lava masiva i lona nufotu lei. O Kristina, o lona tamaa o le ataua te lea pa le tasala o manono. O inana whana wai, ai o lona tina o whaasili o whaastotai. E na te manatua le leia o a onga i lea o ngā teine le unmuenga mana wo ia o live lui se fulu ma waitau, tau tu liu une ma ta vāpā tau. Mai lava o talavou e le whailonga tau mafa, ai eu uma e se lava isi tau mafa, pe a whai e filo ai se ia. Ua a veala na lo sa lio ma to manga o sa uma, e wha solo ma whai tau uma tusi o le whenga inga tuai ma le whenga inga FOU. Ai o Polkalame o TV, wa tau loto taimi o ata o tamaiti, e tali e whaatasi ai mana grandchildren, ma lātou whanau e maise lava, i le whaatasinga wha le tau sanga lea samilo nasa soifua, e pe ona whai ai nei le uni lua olua 5 Kristina, ma ona alo i Brisbane i Australia, e whaamanuia lo na iwa sfulvalu. Momolia tuai foi, ma o tātou momo o ngā lofa, ai o tātou paanga uma, i le laulangi le nei foi tina Samoa, wow, lia na iwa walu tau sanga soifua. Inisi o TALA o le onga o le manuanga o le li talavou silia lusul tau sanga len whaatapitope ai lava. Ia le tau tonga i le whalema i tele imto atua. I le whai ungol vai yaso. Ina ia ava ese sa vaenga o le au penga matau tia len whaatino i le whao ngā 5 ilon tino. Ele i maua sa tātou TALA mai leo ai o lo li ptia le Samoa observa o le so. O le wha le tonu len tupu ia le sail po le sto nai. Mai ua whaia ia iso su e ngā leo onga le foi wha o ngā 5. A o ti ngā ina i le li talavou i le tupua tam se se mea ole i moto tua. Ai o TALA nao nei tu lama lo le tio Polynesia, manuia tol manga nei foi a songofua.